Mislim da ne postoji narod i stara kultura koja veruje u postojanje ovog i onog sveta, gde ne postoji neka vrsta straha od onih koji tu granicu prelaze. Od živih mrtvaca, od neupokojenih mrtvaca, od onih koji mogu uspostaviti stalnu vezu između ta dva sveta. Vampir je opasnost s istoka. To je kolonijalna priča. Znate, Kipling kaže da su mali narodi pola deca, pola demoni. Na neki način ceo svet s istoka. U očima zapadne Evrope, u očima Engleske bio je poludemonski, egzotičan, tom egzotikom privlačan, ali istovremeno ugrožavajući. Ugrožava moralni i erotski red, ugrožava religijsku stabilnost, ugrožava racionalizam. I njemu se, tako je u Drakuli, suprotstavlja upravo racionalni duh zapada, ta predstava o zapadnom čovjeku kao čovjeku nadmoćnog intelekta. Uobličava se kao što se uobličava priča o istočnjaku kao nekoj potencijalnoj vrsti demona i opasnosti. I ta je istorija veoma interesantna. Lik Lorda Ruthvena, tog već romantizovanog, privlačnog i strašnog vampira, verovatno dosta toguje Byronovom liku. Svi ovi sada popularni vampiri, zavodnici, u stvari kreću od tog elegantnog gospodina s istoka koji dolazi i koji oduzima životnu silu. Siše krv, ti dugački zubi, recimo, su na svoj način neka vrsta opet naglašavanja opasnosti i od erotskog, opasnosti od onoga što prelazi granicu racionalnog, sređenog, moralno uređenog. Ne samo da termin odgovara tome, već sa jedne strane upir i opisuje vampira, manje više 90% upir i vampir su jedno te isto. Tako da, verovatno nekoliko vekova pre nego što se sam termin vampir formirao na ovom prostoru, imali smo i reč upir, ali samu ideju o nekom biću koje postoji, izlazi tokom noći iz grobova i prvo jede svoj pokrov, a onda kasnije polako i napada i ostale ljude u selu. Priča o vampirima kao o demonima koji izlaze iz groba i ugrožavaju žive. Došla je do same dvorske kancelarije, dovela je do toga da kraljica Marija Terezija šalje komisije koje ispituju da li vampiri postoje ili ne postoje. Ali tu opet imamo tu priču o Orijentu. Orijent koji neko sa zapada oslobađa, koji ostaje opasan, mutan, zagonetan, mračan. S druge strane, ovaj folklorni vampir ima svoju istoriju, svoju genezu, svoj način postanka i sa svim svoju istoriju sve do našeg vremena.
Kako se postajalo vampir je prilično kompleksno pitanje i na to nije lako dati odgovor. U tom smislu što zaista to zavisi i od vremena, da li je to, ne znam, bilo pre 200, 300 ili 400 godina, ili otprilike lokacije u Srbiji. Razlikuje se od mesta do mesta i od tradicije do tradicije, ali otprilike neko ko je bio za života zao čovek ili koga je recimo lokalna sredina okarakterisala kao zlog čoveka, on je potencijalno mogao da postane. Pa u osnovi povampirenja ili potenčenja, kako se takođe kaže, je nekakva obredna greška. Nekakva ozbiljno ogrešenje o obrednu normu, o ritual, bilo vezano za rođenje, bilo vezano za smrt. To su osnovni načini na koje je postojao vampir. Dete koje se rodi u krvavoj, tamnoj košuljici, pretpostavljalo se da može postati izvor zla i da može postati vampir. Dete začeto na velikoga sveca ili u vreme posta moglo je postati vampir. Jer bilo kakav gubitak te ritualne čistote, one čistote koja je neophodna za uspostavljanje veze sa svetim, ugrožavao je i plod veze. Ako se dete rodi u vreme velikog posta, znači da su roditelji izgubili kontakt sa svetim. Ljudi koji su tada označeni da su postali vampiri, odnosno od kojih je krenulo da se širi zaraza vampirizma, jesu bili srednjovečni muškarci za to vreme. To su bili ljudi otprilike između 30 i 35 godina. Verovalo se da ako umrloga pređe neka od životinja, pogotovo životinje nečiste, tipa mačke, ili preleti ptica, ako se nosioci tela okrenu u toku nošenja kovčega, ako se nešto iznad umrloga daje iz ruke u ruku ili nešto ispusti, da će se on po svojoj prilici pretvoriti u vampira. Takođe, bilo kakvo očuvanje veze između rituala sahrane i sveta živih moglo je biti opasno. Izgled vampira se menjao tokom vremena. Verovatno je izgled prvobitnog upira ili vampira, a govorimo o nekim zaista vremenskim ogromnim razlikama i distancama i vremenski prostorno bio različit. Mislim da je njegov izgled u početku bio manje više sličan upiru. To je verovatno mrtvo telo čoveka, leš koji je sahranjen relativno pre dan ili dva u zemlju i bukvalno podigao se. Njega u grobu prepoznaju po očuvanosti i po crvenilu. Crven je u licu, ima krvave oči. I koža mu je omlađena, nokti su mu omlađeni, kosa. On je u grobu, ne raspada se. On je neka vrsta grabljive opasnosti. On je neko ko može da vidi i da uhvati. I to je simbolički određeno tim povećanjem rasta, ali i neko ko više nema ljudsku formu u potpunosti, već je više neka vrsta mešine koja se između dva sveta kreće. Kada su ljudi otkopavali ta tela, da su vidjeli da su bila naduta, možda su i vidjeli neke, možemo kazati, kapljice krvi na njihovim obrazima, primetili su da možda one nisu i raspala tokom tih prvih 10 dana ili 2 nedelje, ili možda čak mnogo više, što opet sigurno postoje neki medicinska objašnjenja zašto se to tako desilo i oni to nisu mogli da objasne i onda su došli do toga da se pokojnik nadao zato što je išao, vraćao se i pio krv svojim najbližima. Vampir je veoma jak vizuelni simbol postao sa tim očnjacima, sa bledilom, sa crvenim očima, sa crnom odećom, ali naš folklorni vampir s tim ima malo veze. On je mogao biti u vidu životinje, pasa, mačaka, pacova, dok je vampir u ljudskom vidu, ali opet uvek na neki način nagrđen. Kod Srba često doživljavan kao meh, kao koža ljudska, oblik ljudski koji je u stvari unutra nema kostiju,
već su kosti spihtijane i krv je ispunjenje, mešina krvi, kao neka vrsta kožne vreće ispunjene krvlju. U svakom slučaju, tu malo mesta ima toj vrsti specifičnog erotizma koji nesumnjivo u ovoj, da kažemo, zapadnoj kulturi, pa i kod nas, koji nosi trenutno lik vampira. Da ne bi postao vampir, mrtvac se glogovim trnom, iglom, zabadili su mu se trnovi u pete, način, bilo kakav način da mu se koža nareže, mogao je da spreči povampirenje. Verovanja su različite, ali kod svih Slovena otprilike postoji taj period od prvih 40 dana dok je duša još vezana za telo, u kome bilo kakvo rešenje može izazvati povampirenje mrtvaca. Može izazvati njegovo zadržavanje u tom prostoru između sveta mrtvih i sveta živih, na ničijoj zemlji. Logo kolac se smatrao u tom trenutku nešto što je lako dostupno, ali imao i određena druga dejstva, tako da nije bez razloga izabran za nešto otprilike što bi se moglo da upotrebi, a da bi se sprečio neko kada mu se zabode to u srce, da se povampiri. Isto tako se primjenjivalo praksi da se osobi odseče glava i stavi među noge. Vampir se najčešće ubija nekom vrstom probadanja. Prosto njegovo telo se mora načeti dezintegrisati i kod nas je to, pa i u zapadnim kulturama, glogov kolac. U stvari to je bilo koji trn glogov, trn kupinov. Bilo koji trn koji je dovoljno čvrst da probije kožu može oštetiti njegovu celovitost. Čini mi se da Jurjen Flickinger kod nas zabeležio tokom prve polovine 18. veka kada je boravio na ovom području da su osobe vađene iz groba i spaljivane, tako da zaista širok je dijapazon načina na koje možete da sprečite da neka osoba se ne povampiri i vrati ponovo u život i na neki način ponovo krene da uznemirava svoje. Postoji naravno i način gdje se vampir samo otera. Prva ambicija je da se otera. Tera se belim lukom, tera se krstom, tera se različitim bajalicama. Ako se kaže, kad se uplaši čovjek noći od vampira, ako kaže na putu ti broći i glogovo trnje, vampir mu ne može prići jer se vampir jako plaši. Zanimljivo koliko su svi ti rituali, čak i sad, znači kad te voze, brate, na svaku krivinu kad on tebi, znaš, to je zbog toga. Ti kad čuvaš pokojnika, kad smo mi čuvali po selu, to ti je da ga ne preskoči mačka da se ne bi povampiri. Uprkos ustaljenom uverenju, recimo da su se vampiri samo hranili krvlju, to je ono ustaljeno u tradiciji, modernoj kulturi, možemo reći i urbanoj kulturi, to je prilično netačno. Jer naš vampir originalno, a verovatno i upir koji je došao sa područja Rusije tadašnje, je bio sasvim drugačiji. Osnovna definicija vampira je da je on zarazan i kao takav on se vraća kada premine čovek, on se vraća u kuću i širi tu zarazu. Verovatno pretpostavimo da je to kuga i odnosno vampir je ništa drugo nego drugi izraz za bolest. Krv je oznaka srodstva, krv je oznaka života. Krvariti znači biti živ. I to je jako ima jak simbolički smisao, to ispijanje krvi. Folklorni vampir nije taj vampir iz popularne književnosti ili iz filma koji ispije celu krv iz svoje žrtve. On nekad pije i krv stoke. I tradicionalne zajednice su i štetu u stoci. Kad neko počne da pije krv stoke, to je tretirano kao vrlo ozbiljna šteta. Uzima mleko krava. Takođe, on se hrani i simbolički životnom energijom i zdravljem.
jer postoje verovanja da on može da uzme zdravlje članovima svoje porodice. On se hrani zarazom, odnosno svojim najbližima, a kasnije se povezuje polako to da se on vraća i hrani uglavnom krvlju. Kad je reč o drugoj hrani, vampir često na ovim narodnim predavanjima i verovanjima i ovim najnovijim ne napada ni ljude ni stoku, nego recimo rasipa žito i oštećuje žito. Rasipajući ga ugrožava zajednicu. On oduzima životne potencijale zajednice. Bilo direktno ispijajući krv ljudi ili stoke, bilo posredno, ugrožavajući ono što je osnovna hrana, to je žito, iznad svega i rasterujući stoku i na drugi način razbacujući. A opet, pijući krv, on ispija život. Jer u većini kultura tradicionalnih krvjoličenje je životne sile. Zato crvenoj boji se pridaje ta ambivalentna, ali najčešće pozitivna simbolika energije. Čitava ideja da je on pio krv ljudima, pogotovo ljudima iz najbliže porodice, nije bila tačna, nego oni su jednostavno umirali, on ih je odvodio kao takve u grobe zajedno sa sobom ili ih pozivao. Odatle u stvari kreće ona tradicija da ako vi vampira ne pozovete ili ga ne pustite u kuću, on ne može ni da vam naudi. Kod nas u tradicionalnim verovanjima, u narodnim verovanjima nema jasno fiksirane ideje o tome da vampira morate pozvati u kuću. Ali u izvesnom smislu to pozivanje je sadržano u ogrešenju. Morate napraviti neku grešku da bi se neko vaš povampirio. A vampir se pre svega vraća u svoju kuću. Kao i veštica, on nasrće na svoga, gdje će kuga do u dom. I on zato, verovatno se zato i javila ta predstava da je vampir mora biti pozvan. Međutim, vampir kod nas može da poziva. Jedan od najsablasnijih priča o vampirima je ta da vampir noću u nedoba zvoni u zvono i ko čuje to zvono umreće i izaziva imena svoje porodice. Onaj ko razazna svoje ime, ko čuje da je pozvan, umreće. Pa život nekog čoveka koga možemo da označimo otprilike da je vampir nakon smrti podrazumevao, verovatno u toj srednjevekovnoj Srbiji, da kada se probudi, prvo što on uradi jeste da pojede svoj pokrov, a što je opet slično, nas navodi na tu sličnost sa upirom. Onda nakon toga obično napada tela pored sebe i jede ih. Znači tu već vidimo neke obraze kanibalizma i tek onda ustaje iz groba i vraća se toj nekoj svojoj, možemo slobodno reći, prvoj porodici, odnosno ili u lokalnoj zajednici, primarnoj zajednici, i onda napada članove svoje porodice ili ljude koje je poznavao. Pa kad je reč o folklornom vampiru, najčešća su verovanja da on tokom noći, znači negde od ponoći pa do prvih pevaca ili od kad padne mrak do prvih pevaca, kreće se, izlazi iz groba i kreće se slobodno. Kad zapevaju pevci, prvi, drugi, vampir mora bežati jer ako ga obasja sunce, on može da strada. Ali postoji i zabeleženo verovanje da vampir koji je puno krvi popio, koji je puno životne snage preuzeo, može da se skriva i među ljudima. Postoje neka verovanja koje su kod nas ustaljena, recimo da je osoba mogla da se probudi i tokom dana i da bude aktivna, ali tada vampir nema one svoje klasične moći, recimo da može da se kreće tako lako noću, da može da se preobrazi u bilo koju životinju, da može lako da začara ili napada ljude, tako da su njegove moći tu skučene, čak ponekad je on i slep.
U folklornim predanjima on se prosto danju ne javlja. Dan je Božje vreme. Kad zapeva pevac, on tera đavole. I dan je čisto vreme. Nije vreme u kome se vampir može javljati. Ako malo bolje pogledamo, vampir isto kod nas, bar u onoj originalnoj ideji, nije bio ništa drugo nego taj upir isto se, znači, budio, manje više nastajao nakon nekih velikih zaraza i kasnije bi pohodio selo. Tako da nije samo reč o tome da su dve reči vrlo slične, nego i o samim terminima i samoj ideji nekog bića koje će, jel te, da izlazi noću posle određenih zaraza, biće vesnih smrti i manje više imamo gotovo isti izgled i ponašanje. Postoje ti prvi likovi vampira koji su izrazito erotizovani. Neko ko je koban, neko ko je opasan, neko ko je bled, elegantan, doteran, ko je plemić i samim tim i privlačan. Međutim, te vrste erotizma, iako postoji dimenzija erotskog u našim pričama, narodnom erotizmu, te dimenzije zavodljivosti nema. Mislim da je tu pitanje o zavodljivosti zla je pomalo pitanje civilizacije koja je prestala da veruje u razliku između zla i dobra. Gde je imati moć, a zlo uvek izgleda moćnije od dobra. Postalo važnije nego imati kvalitete, imati dušu. I možda je zato u tome tajna te mitizacije vampira. To je priča o velikom komunisti koji odlazi na groblja da bi dokazao kako ne veruje u Boga i tamo na groblju u ponoć ili blizu ponoći udara nogom po zemlji. Odjednom se stvara čovjek u snežno-belom odelu i pita ga, imaš li šibicu da zapalim cigar? I on u strahu odgovara, imam šibicu, ali nemam cigar. Kaže, ako ja tebi ovaj moj cigar dam, nećeš se više živo odavde vrnuti. Pa tako ja i zamišljam nekog vampira, kako se zove, znaš, ali on brašto neko, znaš. Pa onaj lik koji se vraća i kad kaže ono dobroveče, znaš, ono. To je po meni vampir klasičan, brate, kao dobroveče koji, brate, ono, meni to najjezivije, ne znam zašto, ali kao jeste. Ono neko izmisli. Ma, brate, evo sada sam ja da me transportuješ u 15. vek, pa ja bi mi evo majku, ja bi mi svašta izmislio, samo da ismaram. Znači, kao on napije se pokojni taj, ne setim i pričao, brate, jahale, znači, ja sećam, bio sam tu, znači. Oni se puste čoveka dole u potok, on padne, brate, napije se i dok dođe gore, znaš ti kako on treba da ispešači, znači ono, i onda pa ne, ozbiljno, ljudi pili i izmišljali priče, jer razumeš, ono, pa ne, da je bilo nešto, brate, ja bi video, jebate, šta sam sve video, šta sam sve prošao, nema ništa.